Comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Seigneur Jésus, comment, comment, comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Seigneur Jésus, comment, comment ? La méditation de jour se trouve dans le livre de Josué, chapitre 1er, verset 8, et le psaume 1er, le verset 1 et 2. Répète sans cesse les enseignements du livre de la loi et médite-les jour et nuit de façon à observer tout ce qui est écrit. Alors tu mèneras à bien tes projets et ils réussiront. Le psaume 1er, le verset 1 et 2. Heureux qui ne suit pas les conseils des gens sans foi ni loi, qui ne s'arrête pas sur le chemin de ceux qui détournent de Dieu et qui ne s'assied pas avec ceux qui se moquent de tout. Ce qu'il aime au contraire, c'est l'enseignement du Seigneur, il le médite jour et nuit. Ce passage du livre de Josué montre nou ki manier Bondie exort nou pou viv nou lavi. Li inportan ki nou medit laparol de Die toulezour. Nou pou fer de progre si nou pran laparol pou nouritir sak zour. Li pou fortifie nou, li pou ranpli nou lespri, nou panse ek nou lam. Toulezour nou manze pou ena lafors, pou ena lasante ek lenerzi. Ebien, si nou ranpli nou avek laparol de Die toulezour, nou sir nou pou ena lafors pou konbat kont latak dimal e tou so bann adverser. Nou pou sorti vinker. Nou pou ena lekouraz pou retourn, pou relev dan tou seki sitiasion difisil ki nou pou ena. Nou pou retrouv nou debout, nou pou prospere e nou pou progrese dan tou nou bann proze. Nou pou pran laparol kouma enn nouritir senn. Nou pa les li elwagne de nou labous. Nou pe viv dan enn lemond ranpli avek bann distraksion ki laplipar malsin. Nou bizin res sou laproteksion e led de Die atraver so parol. Nou kapav sirmont tou seki pa bon. Les nou trouv letan pou ki nou konsakre noumem, nou konsakre nou fami, nou zanfan, nou kamarad, nou pei, sou le regar e laproteksion divinn. Si nou soumet nou a lalektir de laparol, nou pou grandi dan lafwa, nou pou ere, kouma le Psaume 1er e verse 1 e 2 dir nou, nou pa pou retrouv nou sur le banc des moqueurs, me nou pou trouv nou plezir dan Leternel notre Dieu. Les nou priye. Segner, nou gran Bondie, mersi pou to parol. Mersi pou to parol ki promet nou boukou, boukou de soz. To parol ki permet nou fortifie nou sak zour. To parol ki ranpli nou, ki konble nou, ki donn nou tou lagras ki fo. Nou dir twa mersi, Segner, parski to parol se enn parol senn, se enn nouritir ki bon pou nou lexistans, pou nou lavi de toulezour. Atraver laparol, nou pou gagn lafors, nou pou gagn laviktwar, nou pou gagn lazwa e tou leboner posib. Segner, nou anvi dir twa mersi. Nou anvi dir twa mersi pou tou se mervey e nou anvi dir twa, Segner, vinn regne dan nou lavi. Twa ki vivan azordi e azame. Amen. Comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Seigneur Jésus, comment, comment, comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Comment ne pas te louer ? Seigneur Jésus, comment ?